Қарымды қаламгер, ақын, публицист Саттар Ерубаев шығармаларының жинағы жарыққа шықты. Аталған туынды жастарға арналып құрастырылған. Жинақты жазушы әрі Саттар танушы Бейбіт Қойшыбаев шығарған 2000 данамен жарық көрген кітап жазушының 100 жылдық мерейтойына арналып отыр. Бүгінде студенттер қаламгердің бірқатар өлеңдерін жатқа оқыды, шығармаларын талқылады. Ұйымдастырушылар бұл шара Саттарды жастармен табыстыруға арналған деп отыр. Айта кетейік, әдебиетке тұлпар шабыспен еркіндеп енген Саттар Ерубаев небәрі 24 жасында көз жұмды. Саттар Ерубаев құйрықты жұлдыздай азғандай ғана ғұмыр кешкенімен артында өте мол маңызды мұра қалдырған. Оның аты еш уақытта өшкен емес, қайта жылдан жылға оның оқырманы көбейіп келе жатқан сияқты.